Imele keu tani machirimul. Puelu, relmu wirin pulongko, ele nuta vachimenen lamien. Komta liwenni, lawanni beyen. Kat faye mai tikalkal, fita ka lawanni behuin kuifi. Tukua washamu, kuifitani, kusam keche fita takintunge que foi. Fame chita semaitani, kapiaitani, awash que foi engan. Femechita, fantega itani ftake kapia awash que foi engan kuifini. Incheta mapudungun. Incheta mapusungun. Pu ngien mapu. Lei mai fatum, fa lei uturko. Chungechina yupuke fel kuifi. Inchintane intani mongen. Neyin kunye loma pumeo. Fa unta con keyin lo fumeo. Tai comeu con keyin. Refemeshi con kelayin. Malay kunye ngen kom. Ngen kulin. Ta felay mpulapien, maleta ko leufo, kom tanefin, kom pachi, mapumeo malay ngen, kinyat sulke kuyin, ka malay mongen kuyin ta malay, komeo, refemesh kon kelayin, niyato kayin, tungu kayin, ni konal ni komemi awal fachi mongenmu. Pemeche kingen tani chao ni nyukem, tani chati, tani chike chuchuyem, cheke puyuyem tamio ingen. Pemeo inchinta fachanto, el que no me queden kiñekiman. Nyen pinyike ita puju nyen kulelu kinye mawithameu komeu winkulmeu kom tanie ita nyen fil nyen tamlei kafe mwechi mulei ta nyen ruka Kuifita felike la feita ruka feula femech femfin tanchin. Nyen pin. Fachi nyen pin pinelu nisol kulelu ye yipun sungumu. Chao bueno, yo que está maleka ni. Pero aquí tú me que tú estás fachante lo muy. Kan yatun meu feipin eke. Nyen pin pin eke. Itokom ni ainyi mapu, kom refelelai. Kom ni ainyi ngen femngechi montukei, yamngekei, ni pu ngen mawitha ka ngen winkul, da piukei ngen. Kom mapu niai tapuju feimeu ka niai tangyen. Mleita nyen witunko, nyen leufu, nyen trayenko, nyen winkul, nyen mawitha, nyen kuyin. Kom wayon tu mapumeu, mleita nyen. Lafken mongen meu, mleita isofil mongen, chalwai isofil kuyin di mai meletui ta lame pingai ta thui ita fencerai thachi lafken mu kom ye mai manikani mankian kuse mankian chali mai ta ti
Mangkian ni kujin je mai. Ye mai. Mangkian cace mulai kui fitulen cake cuten cipantu ci kelapataka melipataka cipantu meu. Kinya wentu fel je mai. Insireke. Ye mai. Machinga fulu pingai. Feita foi tungai tu faci mapu meu tu faci laken mapu meu. Fei melepai mulai tatfi ahnya tu itan laken. Ye mai. Fei mutain singka mapu cengeng. Fei muta jadi puke fei. Ni kemeasnya altani mongen laken. Hei meu tam letu intati penyi. Kom ye mai pesike fin wanu chao. Ngen laken kuse ngen laken kuse mai. Keraf laken keraf. Kom ye mai tati penyi femechi amuk leki ita in sungu ye mai penyi Alfredo. Felai penyi. Kam lei ta mapu mu ngen. Mapu newen kam lei. Papele ta penyi pengi kita. Kom nyita ni mongen penyi mu. Amu tu che. Amu ilaken pengi. Fei nyai ni penyi laken. Ka nyai ni penyi kura. Ka nyai penyi fei ta sayenmu. Kam lei penyi fei ta liwen meu mawisamu. Fei ti kom nyai tan mongen dengan. Fei ti sipu amu tu che fei ti penyi fei puke tui fei ti mongen meu. Kom feita cipungen ngenen ye ni welin femngechi mulai ni kimeungial kani falintungial. Fatakui fi seuma pu kui fikeche inaruma fingun kom sungu kafa mwechi tukul pa ingun ni reima kani lof meu. Chumwechi ni felen kom mongen wayon tumapu meu. Takia namka, koyam, koiwe, tiwe, kom feita fa ngen ngei. Tipu filu ka kinye ke unyem ka piuchen filu. Tipu kacuka ni ini pungen. Pengeyem nentuke kinye ke wailepen ni perumon toal tache ni ekei wesakelo. Pakarwa, filkun, itofilka. Feiti pungien ka pungien winkul kom feita pengelukei, filka kerumekei ni kulin. Tufata tukulpa yain kinyeke ngen. Ngen maputa inche. Incheta inkaken tamapu. Fei meu kutan kau kefin tu chiche jam kenulu tamapu ka itofil mongen. Incheta ngen witunko. Tui malen pingen. Incheta piken ka inkaken ta witunko. Chem rumeni chungenwal. Ni ekungial ka yamngial. Kom mongen mlelu witunko me. Ngen kutal tainche. Senyoy kawe pingen. Ngen kelen kutal meu. Ruka meu melechi kutal
falil tu ke fin. Fei meu kom mongen ngeneni fin ni kemefeleam. Ngen keref ta inche. Inche ceu melen kepalken ante. Kepalken kemeke ante ka kepalken mawun. Kakinya kemeu tukul palken re mawun. Kakinya kemeu re ante. Fil anam ka. Fil ke tukukan melelu mapume feita angkem kefin. Liangkoken fun rayen. Itokom nielu ni mapu. Nyen kuyin ta inche, walal pingen. Inche ta ngenenien kom kuyin. Kafe mwechi yekem kuyin ken. Welu ka inka kefin ni kumefeleam kom mongen. Ngen mawisa ta inche. Kepeka pingen. Inche ta inka kefin kom mawisantu. Ka kom mongen melechi mawisa meu. Sungul ka kefin tapu aliwen. Inye kume werken sungun meu. Ngen lafken. Incheta chumpal pingen. Kunyu tuken ni lafken. Nien kemeken ewen. Kinye kemeu tamarelken. Alkuyem wesake dungu yamgen nun. Welu kemei inkaken fin mangen ni elu ni lafken. Nyen unyem ta inche. Inche ta sapiken. Ka inka kefin kompu unyem. Ni alengen kinye kume mongen. Kafe mwechi kumeleam ta mapu meu. Inche ta ngen kura. Newen kura pingeken. Fe meu mongele tapukura. Inka kefin ta newen meu. Nien epunewen. Kumenewen ka weshanewen. Inche ngenche. Inche ta ngechen. Iniruma kisu ngneukilelai. Inchu merkleyu. Inkake yu kom mongen ka mongel tu kefin mleyum wesake kuptan. Neyu kemeke pelyu. Ka inarume ke yu ni chumyawen ka ni rakisong meu. Masibing itamachi. Elnge itamachi bipeyela nama. Keyu alutan inaru mapu. Kimento alta ngu chumli alta naru mapu meu. Chumli alta kipantu. Chumli alta kiyen. Chumli alta mongen. Chupe fel alta inaru mapu pi. Ye ya rangi wanu meu feleita inaru mapu. Fe mekei kutan kau mekei. Piputa alta rangi wanu meu elnge itamachi. Pilito agelta trei. Pilito agelta inaru mapu. Rangi wanu meu ye alta kom. Kafe mngichi. Chele maita ni ita ni newen ni ita ni kimunta kafe mngichi. Mleita lonko, mleita werken pinta mlei, wau pife, nyen pinta mlei. Ni ita ni ngenel. Ni peli maita peli ve mule maita kafe mngichi, veiti pupe umatu ve mungel. Kafe mngichi ta lele yuta ngenen ta wenu mapu kuse, wenu mapu bichata ni.
Teumayal, sumliagel tamapu, sumliagel tañi. Teumatual, sumliagel tañi malietuun. Kisu tañi, huellin meu, sumlial tañi pu. Puche tañi niel, toquiñel niel tañi, huellin meu. Teumatukei, sumngeshi tañi, chem tañi, teumangiafel, talov meu. Teumatukei, tañi lungen meu, tapiliu. Puyu. Kom che niei tapuyu. Fei meu ta mongele kein. Kani ein ta feyentun. Newen kechi meleita in kalul meu. Fei meu kim kein. Ka inarume kein ta thungu. Ka mongen, ka kemongen. Mlechi wayon tumapu meu. Kuifi pelyo, unyo fue tukei reke cheo ni niel ni folil reima meu. Feitafa nyam kelai. Feu meu we patukei we machi, we lonko, ka we chafe, feichiad ni luka. Af kelai, amule rupukei, sunte puel rume, ni mongen mapuche meu. Kepal memeu. Kepaleita peju. Fei meu muleita reche ngenu chiche. Fei tipeju amule bukei ni pura imameu. Fei chipeju la kelai fei meu muleita machi longko ngutam chefe kom tefachiche kepal ni lunyi kepal memeu. Nyam yem kam lai piafun petuñi amunon el tuemeu. Litunga kei amol pelyon. Kinyeke mapumeu feita pingekei wenche imawon. Salinen tunga kei ni pelyu ni unyo tunuam cheo ni tripan meu.